Talofa. E ese tasi o tamali isa afsili. E swafa ya vaa savili mamona. Be whamata i ese e soani molona hi fo ngase. Piso ngase sisi o lona inga. Ta uaila o le toala ma nisi o vaenga whapena. Ai, e nei tai au. O te whitana noa i awala e mwhaiona e soani lava o e mo oe to be your own doctor. Ai te le i ia sia i ali into mai tai fo mai. Au apei o i lātou lava o i lātou o tangata tamai. Lātou te malamlama tonu ia unga o ia fia ai. Ai, o te whamtala, e te leo au ala e a fia o tātou tangata. E mafua mai i le leo le lei o le tausingo o tātou tino, o tau tino mo mātou tino. E iai ia i lātou na whaafisili mai i awala e ai seale mafu anga o le mele o le toala. O le toala. E iai le toala i le whaperetania e ta o le solar plexus. Ma te leo i lātou e mafua mai le toala. Pe a fia le toala. E mafua lo lātou le te talaina leo lātou fe au mamao se tulou le whaafonganga Samoa. Le ngata te tala o lātou fe au mamao o fe au vai ma fe au ea. Tei peila wa o le o onga wha fo mai ma o onga fo i leo langa le tātou te iai. A whai ai e toto awa. Pole perp e le whaperetania e whamata a tonu e matango whia a tātou Samoa wau o māsani tātou Samoa le mele o le umalona ai whapalo le maona ai le whaperetania ma le whapalangi ma le whaai al palangi i a tātou Samoa o le matua matanga lava o le tātou ilalo a tātou tangata le melea o le melea tusa o le ea leo wa toe so mafau o le kari ka sphincter o le ngonga o le mea i te tono lo puta e iai le mea nai ta o le kari ka sphincter o le mea nai wa umanta pena le atua i lalo atu o le esophagus. Aia, o le esophagus, o le ngonga o le meilalo atu o lou. O le tube o le whaanga au le halo e tātou mea ai. Wa unan tā penga le atua le tamana pese valve. E matala, matapuni. I le teime umaiona e ai. A ola na matala le tamana, o na saua lona i o le ea ngā po le kasana. Mama fuaiona e perp. Ai le mafo anga matanga i le palangi i le melea, tu lou ala fafo anga Samoa. Ia o uputu sa o atonu o onga mea ia mo tātou Samoa i le o malamlama le melea. O le whaau ea le te whaia lou no foi se tu lou le whaafonga anga Samoa po le whaau savili. Ua le alu la le ea le ai tau na alu i lalo. Au ato e fo i mai sau loa sau le fofonga. Ma fo anga na e ala ina matanga i le palangi pe koko ava toto ava like le se umba le povin mele ai le telen fai tatou pa una ai pe se e avo le pe to sau fafo nutu o la onga la mo o tou Samoa ai fa alonga tu ua e fia toto ava le mei tangata fa mole
tau mawhai o ono i tā ofi te tonu awane i loa e. Awane i loa e tangata ua e toto awa mai lo fonga. Awa ili faa, ili silisila al palangi, ma le faai al palangi e te oe. O le au ea le he alu la lole wa sau loa. I lo fonga. Wa o onga ia tā ua mo i tātou Samoa. Ia. A tono le video nei le ngata ya o i tātou tangata. Mai toi wha malo si ai o tātou tangata i me tau na whai tupi o on tokta. A whai la te maua le melea. O onga mo oe. E leo le leila wa. E leo le leilo temperance. E leo le leilo temperance. E leo le leilo health. O lo oha afia lau puta i afianga. E mafua. E mafua mai ona e te ai so. Wa e too much. Wa e tau sami te mi uma. Ma o le taimi e te ai ai. E umana e ai. Ona luatu lola ia e vai le lei ia le tuple. Le tuple poto le reti tilo mai o vima le. O le tuple. Ai ma me i to tonu e tavi o vi o. E uma e le tuple. Sintama i mea lava e halu e lau mea ai. E la poto va pe le tuple. Ai fa ape i to tonu le mea halu e lau mea ai. Tama i mea o e vai melo o matale emo e moto. O le la poto le o le tuple. O le fanga au e alo le mea ai. A o le te leo le mea lo lau mea ai. E wha apea lava stama i mea lava. Wa ala no ufasi no ya o le mea lea. O na o i e alo le mea tau sami. Mai o i fo i ngā lue atu alwa he ngā rea e alu i lalo loputa. E le i o lalo loputa. Wa iai le au wala e. Ia e hanga ai ai. Ia. O le carioca sphincter, o le vaenga lale na e pe se sensa, e matala. E i lolo le mea aiwa pa u te tono le puta matala. O na toi tapuni lo rea. O le mea la e tupu ia te oe pea ai so. Ai nei, a fai tu la po le luai tu la, toi ai. Le si luai tu la, toi ai. Ua le mawhai loa e le cardiac clear. Le cardiac sphincter lea. Ona mapuni, ona tapuni. Ona matala i lola ia lea o le cardiac lea. O le mea la uftu. Ua sau lola ma le ea i te tono lou puta. Le ea le anga lea po le ea manongi lea o mea aia ua mafu i te tono lou system. E mafua mai ona ua e le tatala ina lau fe au le taime halu hai. Ona mafoanga na a ona whaife au e al palangi lumo tangata. Ia na excuse me lava le palangi te la longa. Ona e whaalonga tole pup. Har Samoa. E matua min lava Samoa. Ti ngā le loto Samoa. E whaalu fe au e al palangi. Al mafoanga. O le release e se le kasa lea. Ona e mawhai e le kasa lea. Ona ia pioringa i le cash. Leo to ia ile o te manatua no te signinga ia le pile cash ale o ngala lo vai ale situ i me ai mafu leo fai Samoa te nei ta o le pile cash o fai nei nisi Samoa ai sa o fai ale tausanga no fai ale science project there po le tausanga lua fe I think o lua fe sfulu no fai ale signinga le pile cash le mafu mai mafu me le ea le te tonu o mea ai. E mawhai o na mafu. O na pio raile o le piutein. Por kesi na e ta o le piutein me whai tato mea ai. O a whai la e te maua i mea ia unga ia. La e fsili mai nei. E ai la se fofo. Ia. O le fofo le la luatu. Amna e mawhai i na e lo tau fia o fe au malo ai so. Ona ko sai ia lea, le mea ta o le solar plexus por to ala. Ona wale maasani e le pole mawhai e le puta e lima i tū la e te tau ona ea. Ona tu wale mea ai e malu, e wha malu, ma wha ngā solo i vahenga i ala toto. E le ngata e whawhangai i ala toto. Whawhangai ma ne ula, whawhangai ma clans. E me ta o clans o tino tangata. Ma whawhanga i ma vaenga umalava o le tino. Ma maua i tātou le energy po le malo sianga.
O le ala o mai ia te oele whaasino manga o le au wala wawe te le ila tōna fasili mai pe yese sosoani o le sosoani. O le meta o le apple cider. Na u whataua ia whangu ia i rua molo sila Samoa. Ia le lei alo tangtanga i mai molo sila mai. I le se senga o apple cider. O le apple cider lea. Apple cider lea. Ia e le lava i so malam lama anga i le apple cider lea. O se apple cider whai mea ai. Ai le leilo malam lama Samoa. Ina ne i te iwa FCD ia. O te le inu mia le apple cider lea. Ai o le apple cider e recommend ele togafitiga. O le apple cider lea. O le best, one of the best on the planet. O le best of the best lea. O lana mea fai. Ya. E na te tape ina si yama. Mai te tonu o lo fundas. Nga i lo Belarus. Ya. I ke ua se ka ungo se upu yang e ulagi ale o la maroa. Ai le yo o ia le mea ai lalo le duodenum. Le alu loa makang supply wa alu ese ia maswa ma mea umanga le wa alu lau fe au mambao. Kamala le ngai poloka loa. O le ngala o le apple cider. Pingo ka ua le se o onga mua. E iai me ka o le colon cleanse a wawa ko kele ila ko mo le cancer le colon cancer mafua wa poloka le fe au mamao mafua mai wale talaina ole e recommend la ya ule o onga le mai tusi fa fo ma ia no ta ua ya te uto lo ia la apple cider ai pa ia fo si mana o mia se so ni tusi fa fo ma ia no ta ua te mi wo sola Olo o maua ia le information o tusi fafo mai ma tusi lele. E tau te a o ngai ma o ina iau tau whana. Ma avea iau tau whana unifo mai i le lumanai. Ia, o le apple cider lef so soani i lo to ala. O le apple cider lef so soani i lo koko avaso. O le apple cider fo ilea. E na te ave e sea le manongi o ngutu. Ina wa usau mai Samoa. To angalo to lua ave u fala inga. Ai de fara inga ai o le meu tupu o tau manongi e lo ma fofonga te malo ai whaftai le tua ave ala how to be my own doctor so I was the one that I discovered it o una mauale fofo o le manongi o ngutu awai matua manu le anga lava o ngutu setu lo la fafonga a Samoa but this is the one apple cider who helps me. So okay, recommendinga le vinegar lea apple cider. E so soangi mo lo to ala, ma lo puta. Ia le ngata lea. A fai wa iai wa ela vele liver. Any liver damage or any liver peyese disease I tono le liver. Apple cider. O le inu manga la, le la fasino atu. Sia ba sei low lava a yucky le taste but fai mai tangata e mix no I'm telling you I recommend ingu roa sa o ingu roa inga ya pe ya botele de pa va maro la songi ya le ara okay quiero más. Ya la fakai kai ngain kulo se ka vese lo limo mar camera. Oh man. Yeah, ready? Yeah, go. Yeah. Kung tinga nga le apple cider. Ja.
Ya, maguia lo fa so fongo Samoa, toi fua.